Fakaalofa lahi atu ke he lilifu he Ekalesia, pihia ni mo e tau magafaoa oti, fakalataha mo e tau kapitiga, pihia ni mo e tau kapitiga mai he tau motu mamao, ha tautolu a motu fakahele ko Niue Fekai, Australia, mo e falu motu foki he lalolagi, po ke tau maaga he motu nei, kua maeke ke fanogonogo mai ke he ha tautolu a tapuakiaga ke he magaaho pogipogi nei. Tapuaki ki mua he Atua. Kia kalaga ki a Iehova a mutolu ko e lalolagi oti. Kia fekafekau a mutolu ki a Iehova mo e fiafia. Ati o mai ā ki mua haana mo e kalaga fiafia. Ke iloa e mutolu ko Iehova ko e Atua a ia, ko ia ne eke a tautolu, ka e nākai ko tautolu. Ko e haana motu a tautolu, ko e fuifui mamoe ne fagai e ia. Ati hūhū atu a mutolu ke he haana tau gutuhala mo e fakahekeaga. Kia hūhū atu ke he haana tau loto pā mo e lologo. Kia fakaheke atu a mutolu ki a ia, kia fakamonū ke he haana higoa. Ha kua mitaki a Iehova, tukulagi haana fakaalofa, ke hoko atu foki haana fakamooli ke he tahahau mo e tahahau. Fai mo e liogi ki mua he Atua. Haleluia. Haleluia. Fakaheke atu ki a koe, e Atua moui tukulagi, e Atua malolō, pule okooko mo e lilifu, iloilo oti kana, ko e ha mautolu ni a Atua tukulagi. Fakavēaga ia kua fakamooli mai e haau a Tama Fuataha ko Iesu Keriso. Ko e takitaki mo e fakamoui ha mautolu, ko e tau tagata kua tua mo e talia a koe, Iehova Sapaota. E Atua fakaalofa na e, ne liligi katoatoa mai e koe haau a fakaalofa lahi ue atu ki luga ha mautolu. Ne fakamonuina e koe a mautolu ke he tau mena mitaki oti kana. Ne fifili e koe a mautolu tali mai he kamataaga, mo e mahani fakamooli a koe ki a mautolu. Fakaheke mo e fakaaue ma Matua na e, mo e ui ke he haau a higoa he aho nei, kia fakamonuina a mautolu, mo e kia eke foki a mautolu mo fakamonuinaaga ke he lalolagi oti. Pihia ni ki a koe, e Atua moui tukulagi. Tuga kua moua noa e mautolu mai ia koe, fakaalofa homo atu. Lagomatai mai a mautolu kia foaki pihia e tau momoui ma e ati hakiaga he haau a kautū. He higoa tapu ina haau, e Atua, ha ha ia Iesu Keriso. Amen. Nākai mo e fakaheke ki mua he Atua ke he lologo, lologo 74 he ha tautolu a tohi lologo Niue. Tū ki luga, nonofo ki lalo, lologo mai auloa, ko e higoa ni tuaga ko Haga Mitaki, mai ke fakaheke mo e fakaaue ki mua he Atua. tautolu mo e fanogonogo ke he finagalo he Atua, fakamua moua mo e maveheaga tuai. Totouaga fakamua e finagalo he Atua, moua mo e maveheaga tuai. Esoto veveheaga 19, totou he faahi kupu 2, ke fakaoti mai he faahi kupu 6. Esoto veveheaga 19, totou he faahi kupu 2, ke fakaoti mai he faahi kupu 6. Fanogonogo ke he finagalo he Atua. Ha kua o mai tuai a lautolu i Refiti, mo e hoko atu a lautolu ke he tū takale ko Sinai. Ti kua heapi a lautolu ke he tū takale. Kua heapi a Isaraela ki mua he mouga. Ti hake a Mose ke he Atua, ti ui mai e Iehova ki a ia mai he mouga, kua pehē mai: Kia vagahau a koe ke he faoa a Iakopo, mo e tala age ke he fanau a Isaraela kia pehē age: Ne kitia e mutolu e tau mena ne eke au i Aikupito. Ne uta e au a mutolu ki luga he tau tapakau aeto. Ne ta mai foki e au a mutolu ki au ni. Hanai, kaeke fanogonogo fakamakutu a mutolu ke he haaku a tau kupu mo e omaoma ke he haaku a maveheaga, ti eke ni a mutolu mo koloa uho maaku, ke mua ke he tau motu oti, ha ko e haaku ni e lalolagi oti. To eke ni a mutolu maaku, mo kautū he tau ekepoa, mo e motu tapu. E tau kupu ia, ke vagahau atu e koe ke he fanau a Isaraela. Totouaga ke lagaua aki e finagalo he Atua mo e maveheaga foou. He Evagelia a Iesu Keriso ne tohia e Mataio, ko e veveheaga 10. Totou he faahi kupu 5, ke fakaoti mai he faahi kupu 8. Mataio veveheaga 10, totou he faahi kupu 5, ke fakaoti mai he faahi kupu 8. Fanogonogo ke he finagalo he Atua. Kua fakafano atu e Iesu e toko 12 nā, kua tala age a ia ki a lautolu kua pehē age: Aua neke o a mutolu ke he taha hala he tau motu kehe. Aua foki neke afe atu a mutolu ke he taha maaga i Samaria. Ka e mitaki ke o atu a mutolu ke he tau mamoe galo he faoa Isaraela. Ka e o a mutolu mo e fakamatala atu, kia pehē atu: Kua tata mai tuai e kautū he lagi. Ke fakamalolō e mutolu e tau tagata gagao. Ke fakameā e tau tagata lepela. Ke fakamamatike e tau tagata mamate. Ke avega e tau temoni. Kua moua noa e mutolu, kia foaki noa atu e mutolu. Mana malolō he Agaaga he Atua ke fakamaama fakalahi mai haana finagalo kua totou mo e fanogonogo ki ai. Ke eke foki e haana finagalo mo takitakiaga ke he ha tautolu a tau momoui ke he aho nei. Pihia ni mo e maha tau foou, kua haga atu ha tautolu a fenoga ki ai. Feua ki mua he Atua, e ha tautolu a tau poa liogi fakatukihala, pihia ni mo e tau liogi ole mo e fakamonuina. Ko e Atua tututonu mo e fakaalofa hofihofi noa, kua manako lahi a mautolu ke momoui fakalataha mo koe, mo e o fano he haau a tau puhala. Ka e momoui ni a mautolu ke he tau mena ne manako a mautolu ki ai. Kua fiafia ke he ha mautolu a tau manako mo e o fano ke he ha mautolu a tau puhala. Fakamagalo Matua nai kaeke kua nākai fakamooli ke he haau a tau poakiaga. Fakamagalo kaeke kua lolelole e tau momoui tua mo e tau momoui tapuaki. Fakafoou mo e foaki mai e loto foou, mo e loto fakamooli, mo e nākai matakutaku ke kikila atu, ke fakakikila atu haau mahani totonu, ko e Atua nai. Ko e Patuiki lilifu a koe, ko e Alefa mo e Omeka, Iehova Sapaota. Ko e kamataaga mo e fakakatoatoaaga he tau mena oti. Ole atu ke he haau a mafola mooli, ke fakahoko mai ke he lalolagi. Ke maeke he tau tagata oti ke moua e moui. Moua lahi ai ni tuga kua poaki mai he Iki ko Iesu Keriso. Ole atu ke he haau a kautū pule totonu, ke hoko mai ke he tau loto oti, ke ke mumuitua mo e omaoma ke he haau tau puhala tututonu, mo e hafagi atu haau lilifu ke he tokologa he tau matakainaga, pihia ni mo e lalolagi tokanoa. Fakamonuina mai ko e Atua na e ke he tau motu kua nākai nonofo mafola, tuga kua logona mo e kitia ai e mautolu ke he vahā. Ka ko e tau manatu loto kai ke moua loga e ha lautolu a tau manako mai he taha motu mo e taha motu. Fakamonuina mai ki a lautolu kua lali fakamalolō ke fakatupu e fakafeilo ke he taha magafaoa mo e taha magafaoa, taha kautū mo e taha kautū, ke moua oti ai e moui monuina mo e mafola. Fakamonuina atu ki a lautolu kua nonofo matakutaku ha ko e pule favale he falu tagata. Fai ua ni mo e fakamafanatia ki a lautolu kua hoko ki ai e pule favale he tau tagata, nākai ha ha i ai e loto fakaalofa haau e Atua. Ko e Atua na e, liogi atu he magaaho nei ma e haau a ekalesia, ma e haau a tau tagata, ma e haau a motu. Ke eke a mautolu mo tau fekafekau mooli, ke fua haau a satauro, mo e aua neke fuluhi ki tua. Pihia ni, ke fakamatala mau e mautolu e matulei mo e liu tū mai e haau a fakamonuiaga he Atua ha ha ia Iesu Keriso. Liogi atu mo e tau magafaoa kua nonofo fakatutuku, matakainaga, matua, tama, kua fakatulaki haana moui ke he tau aho ne mole. Fakamafanatia ko e Atua na e. Liogi atu mo e tau magafaoa kua nonofo tokolalo ha ko e tupetupe ke he tau matematekelea kehekehe. Pihia ni ke he tau lavelave, kua lavelave ai e tau manamanatuaga. Puipui mai ko e Atua na e. Ke vega fakamalolō e koe e fī, tuga mo e haau poaki Iesu Keriso, Satani na e, ko koe i tua haaku. Lagomatai a mautolu a tau momoui ke fakamalolō ke ati hake haau a kautū. Pete ni kua nākai fakalataha ai a mautolu ke he haau a fale ke he magaaho he aho, po ke tau aho ne mole. E amaamanaki atu a mautolu ko e Atua na e ke he haau a takitakiaga mafola, tuga kua totou ai e mautolu ke he magaaho he aho mai loto he haau a finagalo. Kua lukuluku e koe a mautolu, tuga ne aeto ne lukuluku haana tau punua ke he haana tau tapakau. Fakamonuina mai ko e Atua na e, haau a motu hane fanogonogo mai. Pihia ni mo e tau liogi galo he ha mautolu a tau loto kua tuku atu fakalataha he magaaho nei. Ke he higoa tapu ni haau e Atua, ha ha ia Iesu Keriso, ke momoui ai a mautolu tukulagi. Amen. Finagalo he Atua, to moua mai ni he tau tohi ne totou ki ai he magaaho ne mole atu. Mai he maveheaga tuai, ti pihia ni ke he maveheaga foou. Mataio, veveheaga 10, mo e faahi kupu 8. Mataio, veveheaga 10, mo e faahi kupu 8. Kia fakamalolō e mutolu e tau tagata gagao, kia fakameā e tau tagata lepela, kia fakamamatike e tau tagata mamate, kia vega e tau semoni, kua moua noa e mutolu, kia foaki noa atu e mutolu. Maaga kupu fakahiku, ke matua hake lauga he magaaho pogipogi nei ne pehē mai, kua moua noa e mutolu, kia foaki noa atu e mutolu. Freely you have received, freely give. You have received without paying, so give without being paid. E mai e fakavēaga manatu, moua noa, nākai fai totogi. Moua noa, nākai fai totogi. Received without payment. Ka manamanatu ke he tau kupu he takitaki ko Mose, mo e poaki he Atua ke he haana motu he magaaho ne hake a ia ki luga he mouga. Pehē mai, Isaraela na ē, ko e magafaoa Iakopo na ē, hanai, hanai, kia fanogonogo ke he haaku a tau kupu, mo e omaoma ke he haaku a maveheaga. Ko e tau kupu ke fakamanatu ke he haana motu. Ke liu manamanatu ke he mahani mitaki mo e fakaalofa he Atua. Tuga ne kua fifili he Atua a lautolu ko e tau tagata tupa. Ke laveaki mai he tau pule a Aikipito, mo e takitaki monuina atu ke he motu tapu. Ne takitaki atu he Atua a lautolu mai Aikipito, tuga ne fakaheke atu he aeto haana tau punua he haana tau tupakau, mo e ako ke lele. Magaaho nai a ia kua liu fakamanatu ai he takitaki fifili. Ko e tuga ni e tau aeto to lele a lautolu. Ko e palana haia ma lautolu. Moua noa, nākai fai totonu. Nākai poaki e Atua he kamataaga. Ka ko e magaaho ne o atu ai he fenoga, ti fakamanatu ai he Atua ke he haana motu. Kia manatu. Kia manatu ne fakaheke au a mutolu he haaku a tau tapakau. Mo e ako e au a mutolu ke lele. First, God chooses these enslaved people, delivers them from their masters in Egypt, and leads them successfully out. They were carried out of Egypt by God, the way an eagle carries its young on her wings when teaching it to fly. Now, like eagles, these people will fly. And this is God's plan for them. Magaaho ne tuku age he Atua e fifiliaga. Ha ko e haana manako ke tumau e matutakiaga, ke tumau e fakafetuiaga he haana motu. Ati poaki e ia kia fanogonogo fakamakutu. Kia fanogonogo fakamakutu mo e omaoma ke he maveheaga. Ha kua logona tuai e mutolu e haaku a mahani mitaki. Nākai fai totogi. Moua noa. Moua noa e haana motu e laveakiaga he Atua mo e fakaalofa hofihofi noa he Atua. Kua lukuluku mai he tupa. Mo e takitaki atu ke he motu ne tafi ai e hū mo e meli. Ko e aga he fakaalofa. Mo e amaamanakiaga ke he tali mitaki. Hanā kua tino mai he maveheaga he Atua mo e haana motu. Kua nākai fai tala tū fakaholo mai he faahi uta ke tatai mo e palana he Atua. Ko e fakatino lanu fulufuluola. Ko e fakatino kua maama mo e kikila. Ko e fakatino kua ofoofogia. Ko e fakatino kua iloilo he fata. Ko e fakatino kua iloilo he tufuga. E fakafetuiaga he Atua ke he tau tagata oti. Mua atu ki a lautolu ha ha i a Keriso. Ko e fakamonuinaaga he maveheaga foou. Nākai kehe mo e fakamonuinaaga he Atua ke he takitaki ko Mose mo e haana motu kua fifili. Ke eke mo tau ekepoa he kautū. Pehē mai ki a lautolu e tau tutaki. Moua noa, nākai fai totogi. Moua noa, nākai fai totogi. Ha ko e matagahua kua amanaki a lautolu ki ai. Kia fakameā e tau matematekelea. Kia fakamaulu e tau matematekelea. Kia liogi ma lautolu kua matematekelea. Kia vega e tau semoni e lautolu kua heke semoni. Kia fakamatala e kautū he Atua. Ti ua ni ke ole ke he ha totogi. Ha ko e mena foaki atu noa e au ki a mutolu. Kia foaki atu noa pihia e mutolu e mana mo e fakamalolōaga he Atua ke he taha mo e taha. Ki luga he gahua ka o atu a mutolu ki ai. Hanā e fakamonuinaaga he Atua ma tau kapitiga. Nākai amaamanaki e Atua ke he haana tau tutaki, ke moua mai e lautolu ha palepale. Ha ko e alito he haana fakaalofa lahi ke he lalolagi, nākai taha e pene ono ha tautolu ke totogi aki. Nākai taha e seleni ha tautolu ke totogi aki e mahani mitaki he Atua. Kua moua noa e mutolu, kia foaki atu noa e mutolu. Freely you have received, freely give. Ka e fakamua, ne ofania he Atua a lautolu e tau tutaki. Ne ofania he Atua a tautolu ai nei. Kua foaki fakaalofa mai mo e fakamonuina. Ka mooli ia, kua uiina ke tali mitaki ke ofania he Atua, ke ofania atu ki a ia, ke ofania atu ki a lautolu kua o atu ke fakamatala he haaku kautū. First, we are loved. We are gifted or blessed. And second, we are invited to respond to that love, to enter into a loving relationship where even more blessings are promised. Ko e maveheaga he Atua, fakamonuina ia Aperahama, fakamonuina e ia a lautolu, ke o atu, ke eke mo mooli maama ke he lalolagi oti. Ni ati fili ai he Atua a Isaraela, ati fili ai he Atua e toko 12, ati fili ai he Atua a tautolu ai nei. Kia foaki atu noa e tautolu e kautū he Atua, ke he taha matakainaga mo e taha matakainaga. Ko e ha tautolu a tali, falanaki fakalataha a tautolu ha ko e papataiso. Ati moua e tautolu e mena fakaalofa mai he Atua. Ati fakamonuina ai he Atua a tautolu. Ati ui ai e ia a tautolu ke eke mo fakamonuinaaga ke he Atua. Pihia ni ke he lalolagi oti. And we respond by placing our trust in him, by being baptized into his death and resurrection. Gift, blessing, call. And always it is a call to be blessed and to a blessing. Always it is a call to walk in harmony with God and God's family. Ke foaki atu noa e mutolu. Nākai fai puipuiaga e Atua tuga ni ne fakamonuina e ia e haana motu. Uiina a tautolu, mo e ofania he Atua a tautolu. Fakafoou ia a tautolu i luga he satauro. Ke ofania atu ke he lalolagi oti. Kua moua noa e mutolu, ke foaki atu noa e mutolu. Gift, blessing, call. Kua mooli ni e ui nei ma tau kapitiga. Ko e ui ke fenoga ke he kaina. Fenoga ke he motu, ne nākai iloa e tautolu. Ko e ui ke falanaki mo e maama, mo e fakamonuinaaga, ma tautolu, ma e falu matakainaga, ma e Atua. Gift, blessing, call. Freely you have received, freely give. The call, my friends, is real. It is a call to journey to a place we know not. It is a call to trust and obedience, knowing that the result of these things, of this trust and obedience, is a blessed one for us, for others, and for God. Tau kapitiga, mai ia ke hiki hake fakapapaapa tau lima mo e koli tipa io. Ke malolō mai luga. Ke malolō mua atu ke lagomatai e tau magaaho, ka lekua ai e tau momoui. Ha kua talia he Atua mo e ofania e ia a tautolu. Mo e mavehe mai, to eke a koe mo kautū mua atu. To eke a mutolu mo kautū mua atu. Ia eke a tautolu mo kautū mua atu. Mo kautū he tau ekepoa. Ko e motu mo gutu he Atua he lalolagi nei. Kia moua noa e mutolu. Kia foaki noa atu e mutolu. Kua fulufuluola ni ma tau kapitiga. Kua ofo, mo e ofoofogia e ogo mai luga he magaaho pogipogi nei. Nona ia e tau manamanatuaga. Ha ko e tau fakaakoaga he Iki. Ofoofogia e tala ki a Isaraela. Ofoofogia e tala mitaki he Atua. Kua ofania he Atua mo e fakaalofa mai mo e fakamonuina. Mo e uiina ke he fakafetuiaga moui, ke foaki e moui. Ke eke a koe, ke eke au, ke eke a tautolu mo fakamonuina atu ke he lalolagi. Ko e fakafetuiaga fakavē, ke he falanakiaga mo e omaoma. Ko e fakafetuiaga fiafia mo e mafola katoatoa. Freely you have received, freely give. So marvelous this teaching of Jesus. So marvelous this story of Israel, this tale of the children of Abraham. We are loved and gifted and blessed and called. Called into a life-giving relationship where the blessings multiply for us and through us for the world. A relationship of trust and obedience. A relationship of joy and peace and wholeness. Pehē mai ma tautolu, ma tau kapitiga ke he magaaho pogipogi nei. Moua noa e koe, nākai fai totogi. Kua moua noa e mutolu, kia foaki noa atu e mutolu. E kautū he Atua, mo e haana mana. Kia mana pihia ki luga he tau momoui fakafekau. Kau atu ke he lalolagi oti. Kia liogi ma e taha. Kia fakamalolō e taha. Ha ko e mana he Atua ne foaki noa mai e ia, ia Iesu Keriso. Kia foaki atu noa pihia foki e tautolu e mana he Atua, ki luga he tau momoui fakafekau ha tautolu ai nei. Moua noa, nākai fai totogi. Ha ko e fakaalofa he Atua ha ha ia Iesu Keriso. Kua fakatau mo e totogi e ia ha tautolu a tau momoui ai nei. Ke eke a tautolu mo motu mua ue atu. Mo kautū he tau ekepoa. Ke fakamatala e kautū he Atua ai nei. Ke hoko ni ke he tukulagi. Amene. Liu nā mo e fakaheke ki mua he Atua ke he lologo, lologo 295. E tohi lologo Niue ha tautolu, e kautū mitaki. Pā mo e fakaoti a tautolu ke he liogi. Tau tagata tapu he Atua, ke o atu ā mo e monuina mo e mafola, ke o atu ā ke he lalolagi oti, mo e fakamatala e kautū he Atua. Ha kua foaki noa mai he Atua ia Iesu Keriso ma tautolu, ke foaki atu noa foki e tautolu ke he taha matakainaga mo e taha matakainaga. Kia ha ha ia mutolu oti e fakaalofa noa he Iki ko Iesu Keriso, pihia ni mo e takitakiaga he Atua ko e ha tautolu a Matua fakahelehele, fakalataha mo e fakafetuiaga he Agaga Tapu, kia tumau mo mutolu ai nei, ke hoko ni ke he tukulagi. Amene. Kia o atu mo e monuina he Atua, to liu ke feleveia he faahi tapu ka hau.